Lama hamya lama geri lama senamui rupano a lama salkisa laikeno kuagui thango kagui thango amahai lama hamya rogo thanglai sok thogya malkhung chalok thogya tei lukurokbo thanglai sok khlaimaya abo simia rungsrungnai rokbo rungnok rogo thangnani jengdal nugo tei sak hamya klaijak sak dengasebo malkhung thokpaya a lama tei abo hai jengjal nugu tongko song lukurok abo hai no kaisa lama hamyani koktuma phai sokbaijak monotei chiching thorani bising khobjak HSCL ni lama belaino hamya lama hamyani koktuma khnawi naidani bagui thangsogoikha MLA Poldangso aro thangui nukha aroni lukurok bo mohaike kosto bai jengjal bai godalui matong thanglaiso khlainani lama hamyano amchini lukurok no himman dorop hwnui bufangni lama snami manao abo haikeno choli jawo tongko song lukurok tai nungjangnai tui kahambo gori a amchayo tui kaham gori ni bagui sak hamyabo klailayo amchini lukurok amo haikeno birmano klaijak lukurok no nubui kha khamjaka MLA